ukrain-italyan filmi Frenkistanda Gran-pri qazandı, dep bildireler Kino meseleleri boyunca Ukraina devlet agentliginde. Film rejissörı, Andrea Manyani. Film Ukraina devlet kinosı destegi ile çıqarıldı. Aynı sırada film Belçika ve Helsinki kinofestivallerinde ğalebe qazanğan edi. İzi tuvğan memleketinden Karpatı taraflarına elâk olğan ukrain gastarbayteriniñ cesedini alıp ketken İtaliyanıñ 40 yaşında çastsız vatandaşı aqqında tarif etken şaqalı film. Jüri ğayeniñ hususiy olğanını qayd etti ve film insannıñ öz-özüni nasıl etip añlağanını köstergeni aqqında bildirdi. Oce, vaş avtomobil?